Kaitor kaham. Bini khairokma hamjakmarok paiphlaiya. Kwchangmani dorok kuk nungwi phailao. Kok kwrwi. Aswk kwchangma bisingo phano chwngbo haino Kaitorni kogo teibo tolainai, teibo kwplai khe chwng yapri salainai. Hallelujah. Kaitor kaham, bini khairokmarok hamjakmarok painai jatya, paiphlaiya jat se. Phadi, kodok kuk khe chwng live o hablaiano. Amen. Kodok kuk khe live o hablainai, tei kodok kuk khe kwplai kokrokno receive khailainai, yachaklainai, tei kwplai khe yapri sawi chwng Kaitorni mungno se chwng kuchuk khlailainai. Amen. Yes, lamsogo norok jotono live o. Lamsogo Amrit, takhuk Amrit, takhuk Uttom, bukhuk Shanti, takhuk Uttom, bukhuk Marilyn, Kaitor kaham. Yes, bukhuk Puspa, Kaitor kaham. Hallelujah. Praise the Lord. Phadi, kodok kuk khe hablai live o. Bahai, norokni yang phaisingo le kwchangmani. Ani yang le panthor gana ba kwchangmani tini dorok kukno. Kaitor kaham. Praise the Lord. Tei chwng share khai rwlaiano. Tei chini takhuk bukhuk jati masakrok, borok bo haino khnanani sep mansitwng o kwplai kokrokno. Yes, takhuk Amrit, ani yang bo tini kwchangma le judano. Okay, tei rokni slai. Yes, Ojoy. Okay. Belai kwchango. Ao, bahai, nogo kaham wngna ble Ojoy? Lamsogo bukhuk Kobita, lamsogo takhuk Dinesh. Hallelujah. Phadi hingke chwng jotono elambak khuluk laiya. Elambak khuluk lainai chwng Proverb chapter 30. Phwrwngmung 30 chwng khuluk laiyano. Yes, phung kaham. Shanti Mohan Tripura. Amon. Yes, kwchangmano chwng message rwlainai. Kwplai Kaitorni kok bai. Hakhe norok ready mang ble? Are you ready, guys? Cholo. Hingke chwng elambak khuluk lainai Proverbs chapter 30, chwng jotono phaidi. Kaitorno se hambai rwlaigrano, o kwplai phung jorao chwngno jora kaham rwmani bagwi. Oh, hallelujah, hallelujah. Father, thank you so much. You are great and you are everything. Nwng bebak, nwng tongkhe nwngo chini langmao. Phung kwchang jora, nini kokni bagwi chwng achuk laijak, chwng swrwngna bagwi tiyar, nwng phwrwngdi. Thank you, Holy Spirit, chubanagwi tongmani bagwi. Thank you, Lord. Khwnanai, yagulo khwnanai. Chwng joto o family kaisano Apha nini thani yapharo. Nini thwi kwthar Subrai Jisu chini bokhorok simi yakung jora sarsao joto protection declare khaio. Bemar kwrwi, virus kwrwi, problem kwrwi. Tangwi hwnbale protection, katimung bebak nini aroni chini logi tongmani bagwi. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hajar hajar sorgoni suari bai khe nwng protection rwi tongmani bagwi. Thank you. Kwplai Jisu, nini mung bai khe Apha, nini thani bebak yaphari hambai rwo. Amen, amen. Hallelujah. Chwng aro khuluk laiyano. Proverbs chapter 30, verse hwnkha khe 15. Proverbs chapter 30, verse hwnkhe 15. Proverbs chapter 30 verse hwnkhe 15. Kha khlai norok manbai khana 15. Tam swijak tong, khulok di. Norokni Bible tei pori di. Oro ani version kha ba khe swijak, "The leech has two suckers that cry out more and more." Okay. Oro Kokborok bo tamo swi silok masani sajwk maknwi hinwi sao. Borok rwdi, rwdi, okay, teibo rwdi, teibo rwdi hinwi tamo chirigo, sano. Hai khe bo chwng obono tei kubun version bai swrwngna thangkhe tamo greedy hinwi sao. Gwnang, teibo rwdi, teibo rwdi, mane chasini chaui, chasini chaui, mansini manwi, mansini manwi gwnangrok ok pungjakya, hakhe bo wngkha hinya. Teibo rwdi, teibo rwdi, obo hai khe sano hwnwi sao. Even chwng nobo nugo mokol baithang. Okay. Je tongmani, obono Kaitor rwmani, obo baino ang khakchangwi tongnai. Abo hai borok belai kisa. Okay. Nasa nangya, hai phano sano, hai phano naitugo, kaphrao, kolom twi khiklaio, rungo, supungo, rungo, chao, supungo, hai phano wngkha hinya. Okay, abo silok hwnwi sao. Okay. Abono gwnang bo hwnjago. Silokni bukhuk, silok tongmano amswk logo hwnkhe yang twi bo thwi nwngo, yang twi bo thwi nwngo. Hakhe jano kwphak hwnkhe yang twi bo kusubo, yang twi bo kusubo. Ayang thwi habrwrwk bini dehero, hakhe ba bini bohogo, a silok teibo tororwk, teibo nwngrwrwk, teibo tororwk, mane tei ok pungkha se hinya bo. Okay. Ayang bohok phatina nai tongkha, hai phano thwi kusugo, thwi nwngo. Abono tini chini swrwngjaknai tamo? Wngkha hinya, o silok bo wngkha hinya, teibo rwdi hwno. Gwnang bo haino wngkha hinya, teibo gwnang wngnai hwno. Teibo supungnai hwno, teibo alaida wngnai hwno, kaphrao, kolom twi khiklaio, wngkha se hinya. Obo hai kheno chwng yang tola pori phaikhe teibo nugo. Verse wngkha khe 16. The barren womb hwnwi sao. Okay. Khoroksa bwsa maya bwrwi, yang bwrwichwk wngwi phaikha, mane umor wngwi phaikha. Hai phano bwsa naisingwi tongo bo. Ang nango bwsa. Ang nango. Bwrwi banji hwnwi sao o jaga o. Okay, verse 16 pori khe chwng nugo. Okay. Bwrwi banji bo tamo? Bo chwrai wngliya jat, bo siwi tongo, hai phano naisingwi tongo bo. Ehe, ang chwrai nango. Ehe, ang chwrai nango. Obo hai kheno chwng teibo tola porwi thangkhe tamo nuk hwnkhe 16 ni no puila o the grave hwnwi sao. Simlang, simalwng. Hakhe bo kwthwini ha. Okay. Kwthwini ha. Chwng sai mano, jeswk phano simlango phobjak thwng, kaisa simalwng, okay, sokjak thwng eba phobjak thwng, a simalwng kundino akaikha hinya. Ta phop pai sidi ani ro hinya. Tini 10 jona thwikhe, 10 jonano bo sogrwnani bo tiyar, phobnani bo tiyar. Okay. Simalwng bo haino akaijakya. Jemon bwrwi banji bwsa naisingmani akaiya. Okay. Bwrwi banji bwsa naisingnani akaiya. Bini bohogo chwrai wngya bo sai manwi tongo. Hai phano bo naising phlaimangno tongo. Simalwng kwthwini ha, tini phobjakha, khwna phobjakha, tini bo sokjakha, khwna bo sokjakha, sokjak phlaimang tongo. Tini 10 jon hwnkhe tini bo, hwnkhe khwna 20 jon hwnkhe khwna bo. Hai phano wngkha, ta sok paisidi, ta phop paisidi. Simalwng akaikha hinya. Harung kwran, hakhe ba hakung kwran. Tamo? Ha kwran, twi ri rwdi, srapsa ranwi thang paio. Teisa twi rwdi, hai hai ranwi thango. Hakung kwran, hakhe ba harung kwran, ha kwran. Bo khundino twi ta lusidi hinya. Hakhe ba twi rwma bai bo pungwi bo thangya. Nwng yang twi rw rw, srapsa khe ranwi thang rw. Bo bo haino wngkha hinya. Wngkha hinya. Yang twi rw rw, srap srap ranwi thang rw. Okay. Bo hai phano wngkha hinya. Wngkha hinya teibo, teibo kwbang. Yes, teibo kwbang. Teibo rwdi. Abo hai khe bo san phlaimangno tongo. Okay. Abo khe chwng nugo. The thirsty desert. Aboni yagulo hwnkhe the blazing fire hinwi sao. Hor jwlai jwlai. Hor jana kham khe abono tei control narwgwi manya. Hor jana kham khe abo tei control narwk manya. Bo teibo khamo, teibo khamo, khamplaimang thango, khamplaimang thango. Thapla charwui rwo. Okay. Aboni bagwi chini o jaga swrwngjaknai tamo? Oro chini swrwngjaknai tamo? Oro siluk bo haino wngkha hinya. Gwnang bo haino wngkha tai nangliya hinya. Okay. Obo hai kheno kwthwini ha simalwng bo haino tei wngkha hinya. Okay. Wngkha hinya. Bwrwi banji bo haino, "Ang tei chwrai nangliya," hinya. Hakung kwran, bo bo haino, "Ehe, twi ta rwsidi," hinya. Bo teibo thirsty, kangjak bo, twi lururu. Twi lururu. Tamo? Teibo kusubwi tlang rwrw. Obo hai kheno jwlai jwlai swngjak ho. Teibo khamo, teibo khamo, tei thaknani hinya. Oro kwbangma belai kuthuk khe swrwngjaknai. Chwng obono bujithai tini, tei srai srai wnglaithai. Phiyaba oro khoroksa borok tongo, bo hwnkhe tamo hwn, okay, bo okong sao, O Kaitor, haikhe o Subrai, verse 7 o chwng nugo. "I beg to favor from you." Ang nini thani o manwi mungni no sano. "Let me have them before I die." Ang thwinani slai swkang abo ang mannani wngthung. Okay, mannani wngthung. Bo tamsa, "First, help me never to tell a lie." Ano tatal sanani yakni phiyokdi. Verse 7, 8 pori tongo ang. Proverbs 30, verse 7 and 8. Okay. "Second, give me neither poverty nor richness." Ano bigra bo ta khlai di, ano gwnang bo ta khlai di. Okay, verse 8. "Give me just to satisfy my needs." Ano ani je nangma swk, amo swkno rwdi. "If I grow rich," ang gwnang wngkhe, "I may deny you," ang nono pogwi thanai si. "And say, 'Who is the Lord?'" Nwng sabo? He Kaitor, nwng sabo? Ang abo hai hwnnai si, ang tomungno gwnang wngkhe. Okay, bo o kokno sawi tongo. "And if I am poor," ang tomungno haino bigra bo wngwi thangkhe, "I may steal," ang sikok wngwi mano. Okay, tei abo bai nini mung lachima singsa wngnai. Okay, bo o jaga obo hai khe Kaitorni thani o request khlai tongo. Chwng puila porima khe tam nukha, siluk bo haino thwi kusub rwrwk, ehe, wngkha hinya bo, teibo kusubo. Okay. Yagulo chwng tam nukha, simalwng kwthwirokni ha. No, no hinya. Yes, rwdi, more, more. Teibo tuphai di, Teibo phop paidi, teibo sok paidi. Abo khe bwrwi banji. Bobo wngkha hinya. Wngkha tabuk hinya. Jeswk phano bwrwi chwk wngdi, jeswk phano umor wngdi, bo tobo chwrai naisingo. Bobo hano bini bohogo chwrai chuna muchungo. Bobo chwrai naisingo. Okay. Omo hai kheno ha kwran, hakung kwran, kangjak, twi lukhlai rwrwk, nwng rwrwk, twi lukhlai rwrwk, nwng rwrwk, tei wngkha hinya, teibo se kusubui tlango, kwran chrap sa khe, okay, teibo kusubo, teibo twi kwbang sano bo. Obo hai kheno chwng yagulo tam nuk khe hor jwlai jwlai, hor chwngo, jwlai jwlai khe chwngo. Tei thaknani hinya, teibo chwngo, teibo chwngo. Yang o je borok, bo hwnkhe tam sawi tong, ano gwnang bo ta khlai di, ano bigra bo ta khlai di, ano chadrop khe ton di. Ang gwnang wngkhe, "E Kaitor, nwng sabo?" hwnwi ang swngnai se. Ang bigra wngkhe sikok wngnai se, hakhe nini mung lachima singsa wngnai se. Okay. Nini mung lachima singsa wngnai se. Ano gwnang bo ta khlai di. Ano bigra bo ta khlai di. Ano chadrop khe ton di. Ano tatal sariya khe ton di. Kok tatal sariya khe. Tei ano chadrop. Ani chumdrop ri chadrop. Chadrop khe ton di ano. Okay. Yang gwnang tamo? Rwdek teibo ano, teibo nango ang. Dollars and dollars, crores and crores, properties, payu, rang kwbangma, gari naithok naithok. Okay, tei wngkha se hinya, teibo nango ang. I need more, ang teibo nango. Khoroksa gwnang. Silok, teibo nwngnai ang. Todek, teibo kusubo bo. Simalwng, todek, teibo phop paidi, teibo sok paidi. Bwrwi banji, he, ang chwrai mana se nangnai. Okay. Obo hai kheno hakung kwran, twi lukhlai rwrwk, teibo twi nwng rwrwk. Hor jwlai jwlai, teibo chwng rwrwk. Okay. Borok nwng le, bobo hai category o nwng le. Bobo hai category o nwng, bo jaga kwlaijak nwng. Ang bo jaga kwlaijak, nwng bo jaga kwlaijak. Chwngbo abono realize wngnani nango. Hallelujah. Nwng bo jaga pailai wngna muchung. Bo bono nwng ang teibo nango hwnani muchung. Kok khe abo se. Kok khe abo se. Nobar no kebo nukya khu. Nobar no nuknai kwrwi khu. Nobar sipmani khorang khwnao. Phiyaba nobar no nuknai kwrwi. Hakhe no su nukya hwnkhe riphrik sini riphrigwi ang bono romwi da manno. Nobar no kebo riphrigwi bo manya, nobar no kebo romwi bo manya. Nwng tomungno o swngcharo, nwng tomungno swngcharo achaikha, tei nwng o swngcharo kwthang tongo, nwng tomungno silok hai wngwi tongo, kusubo nwngo teibo bohok petutum khe. Nwng tomungno gwnang hai wngwi tongo. Khoroksa gwnang borokni muchungma tamo? Teibo, teibo nango, teibo property, teibo rangchak, teibo rang, teibo gari, teibo dalan kotor kotor. Nwngbo abo hai kheno, abo haino nwngbo wngwi tongo hwnkhe. Okay. Nwngbo tomungno, okay, tamo? O swngcharni manwi khwnwi no mang rungnani, supungnani, aboni bagwi mang nwng pailai wngwi tongo hwnkhe. Aboni bagwi mang nwng pailai wngwi tongo hwnkhe. Kaitor sabo nwng se siniliya. Kaitor no, "Ei, nwng sabo? Ani obab kwrwi. Ang bebak no khlai mano. Montri ani yaphao. Rang ani yaphao. Properties gwnang ani yaphao. Ang no boss, ang no gwnang." Kwbangma rang gwnang rok obo hai kheno sak sak no feel khlaio. Proud wngo, kung chugo. Okay. Phiyaba soi soi khoroksa Kaitorno kirinai borok khe bo tamo rang sanya, properties rok sanya. Khoroksa Kaitorno kirinai borok, tei Kaitor bai mang tongna muchungnai borok, Kaitorno kirinai borok, Kaitor bai mang tongna muchungnai borok, bo Kaitorno rang sanya. Bo Kaitorni thani o a swngcharni dhon sompoti abono bo sanya. Bo tam san, ano tatal ta sardi. Bo tam san, ano gwnang ta khlai di. Bo tamo san, ano bigra ta khlai di. Bo tamo san, ano chadrop khe ton di. Ang chadrop khe tong kheno chao, o Kaitor. Ang chadrop khe tong khe ang gwnang ya ba, ang nono pok ya. Ang chadrop se masai tong khe ba ang sikok bo ongkhor ya, tei nini mungno ang lachima singsa bo khlai ya. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaitor kaham. Hakhe omorokno teibo bujinani bagwi, teibo nwng Kaitor bai halok kaham wngnani bagwi, rang kwbang sok paimani bai nwng Kaitor bai halok kaham wngwi manya. Hakhe swngcharni manwi khwnwi kwbang wngmani bai nwng Kaitor bai halok kaham wngwi manya. Hakhe tabuk Kaitor bai teibo halok kaham wngna bagwi, Kaitor bai teibo, okay, a relationship, a halok kaham wngnani bagwi, tei bini mungno teibo kuchuk khlainani bagwi chwng tamo santhai? Chwng tamono santhai? Chwng abono sinani nango. Oro o borok tamo sankha? Ano tatal sanani yakni kati rwdi. Ano tatal sanani yakni kati rwdi, ano gwnang bo ta khlai di, ano bigra bo ta khlai di. Gwnang wngkhe ang nono poknai, bigra wngkhe ang sikok ongkhornai, sikok ongkhor khe ang nono lachima singsa khlainai. Ano bigra ta khlai di. Ano gwnang bo ta khlai di, gwnang khe ang nwng sabo hwnwi hwnnai se o Kaitor. Ano chadrop khe ton di. Enough obo ani bagwi. O bujimung, o bujimung, obo aswk kisisa khe bujimani ya. O bujimung belai kuthuk bujimung. O bujimungo jephuru borok rok phainai, aphuru, hallelujah, tamo tong phainai hwnkhe khakchangma, tongthokma, alaida, tei Kaitor mung kuchuk khe lobjaknai, tei je ha, okay, chuknoha, a hani bagwi nwng tiyar wngwi tongwi mannai, tei kwlaisa kheno Kaitor, okay, bini soi, okay, bono naisingwi tongnairokno bo tlangwi thangwi mannai. Praise the Lord. Hallelujah. Tamo santhai? Bible o sandi hinle sao, bo tamno san khe chakuk. Hakhe tamno sandi hin? Chwng pori lai phaidi. Chwng khuluk lainai. James chapter 1, verse 5. Tamno santhai chwng? Kokborok maybe Jacob hwnwi swijakna. James do. James chapter 1, verse 5. Tam swijak tong, "If you need wisdom," nwng tomungno wisdom nango hwnkhe, "ask a generous God," sandi abo Kaitorni thani o, "He will give it to you," bo nono yapharnai. "He will not rebuke you for asking." Nwng wisdom, simung sanmani bagwi bo nono chajakya wnglak. Sandi. Norokni bere khoroksa swk elem kwrwi khe bo aboni bagwi Kaitorno santhwng, hakhe Kaitor bono abono rwnai, tamni hwnba Kaitor bebagono khairogwi yak kuar khe rwo. Bo nono a wisdom, a simung, elem sanmani bagwi bo nono chajakya wnglak, nwng sandi. Hallelujah. Hallelujah. Hakhe tabuk, ano tatalni yakni yok rwdi, abo wisdom ni mari. Okay. Abo wisdom ni mari. Hallelujah. Ano gwnang ta khlai di. Abo wisdom tongmani mari. Ano bigra ta khlai di. Abo wisdom, elem, simung tongmani mari. Okay. Soi siyan kwrwng rok hwnkhe tamno san nai di. Gwnang nangya, bigra bo nangya. Ano chadrop khe ton di. Enough Kaitor abani bagwi. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitor kaham. Aboni bagwino chwng tini teibo swrai swrai wnglaiyano. Okay. Teisa elembak porima phaising thanglaiyano. Haikhe chwng teibo kuthuk khe buji manlainani. Hallelujah. Naidi, phadi chwng khuluk laiyano. Proverbs chapter 30. Proverbs chapter 30. O je giyan gwnangrok, elem gwnangrok sabo oro swijak tongo. Verse 24. Okay. 25, 26, 27, 28. Abo chwng pori laiyano. Puila o oro 24 o tam swijak tong. There are four things on earth that are small but unusually wise. Swngcharo obo hai tongo, okay, kwthang manwi. Borok chikonsa, hai phano belai kheno elem gwnang, belai kheno wise, hakhe belai kheno giyan gwnang, siyan gwnang, siyan kwrwng. Saborok abo? Proverbs chapter 30, ang pori tongo, 30 ni 24, 24. Okay. Tam swijak tong, o ha sakao mungbrwi rok bwsate se, chikon chikon se. Ahai phano aborok belaino siyan gwnang gwja. Chikon chikon se, hai phano belai siyan gwnang. Chwng tabuk borokni aro se ma swrwng lai sinai. Do, porila, hai khe ba porina tongliya, khuluk di, 25, 25 tam swijak tong. A bwsate, bwsate, a chikon, chikon, okay, kwthang manwi rok, okay, hai khe ba kwthang a chikon chikon rok aswk bwsate bwsate phano tamo hwnkhe giyan gwnang, simung gwnang, wise. Aboni bisingo muisrum rok borok rak thaiya, hai khe ba rak ya. Ahai phano borok sachlang phuru chamung thumui rungo. Sachlang phuru chamung thumui rungo. Okay. Praise the Lord. Kaitor kaham. Hwnkhe naidi tabuk. Muisrum da torkuk nwng. Muisrum belai chikonsa. Hai phano bo jora chamung thumui rungwi narakna nang bo sai mano. Buphuru chamung rungwi manya, tei buphuru bo nokni, okay, ongkhorwi maya wngnai, bo je nogo tongo, okay, hakhe bo je hakoro tongo, aroni buphuru ongkhorwi maya wngnai, bo sai mano. Okay. Bo sai mano. Aboni bagwi buphuru chamung rungwi narakna nang bo sio. Tamo muisrum nini slai toru da? Toriya. Nwng bai kaphikjagwi ma bwswk muisrum je, okay, sapung hopung thwi tong sai manya. Hai phano chikonsa. Mokolo se kwlaiya. Abo hai rok se buphuru chamung thumwi narakna nang sio. Obo hai kheno 26 tamso bes, norok bes nukna na, tok rok bangkha rok. A je bes. Phan le kwrwi se, tam bwswk phan tongba bini? Kwrwi. Okay. Hai phano, okay, borok holongo se bothop swnamo. Okay, bes hwnwi satini ang muitu mankha. Ani mwnai, okay, chwng mai lam kha khe tam khlai, wa kolokma khe nokni simi tonwi rwo. Jate tok rok phai khe a wa bai khe bukhrai o ta. Nogo tong twtwi no khe tok kharwi thango. Asa achomsa dino tangwi jani a maio tam sok pai kha, bes sok pai kha. Okay. Hwnkhe a je gonta bai khe phungsa bejo rwmani, bej sakao, bej thwi thang paikha. Phungsa rwma baino. Hwnkhe bej bini phan kwrwi, phan kisisa se bo. Hai phano bini nok boro holongo se. Bo holongo se bothop thumo. Praise the Lord. Hallelujah. Hakhe nwng misrum da? No. Hai phano misrum buphuru khatina nangsio. Nwng bej da? No. Bej boro nok tang khe holongo se nok tango. Holongo se bini bothop. Next Bible verse tam swijak tong, verse 27. 27 khe obo hai, locust hinwi sao. Okay. They have no king. Bugra kwrwi. Kok thor da hwnai bono kok rokni. Bugra kwrwi. Okay. Nini ani le montri hwnwi tongo, MLA hwnwi tongo, ha? DM hwnwi tongo, SDM hwnwi tongo, okay. Bugra hwnwi tongo, mane, nukhungno naikolnai nukhungni bokhorok hwnwi tongo. But o je kukrok borokni bugra kwrwi. Hai phano bodol bodol khe birlaio. Hallelujah. Kebo dagijakya, hai phano bodol bodol kaklaiya, baksa khe tonglaio. Nwng le, ha, malik hwnwi bo tongo, bokhorok hwnwi bo tongo, leader hwnwi bo tongo, hai phano se baksa khe, thansa khe tongwi se manya wngwi tonglaio. Karon tamo? Nwng ba tamo kukrokni slai phano da giyan kwrwi wngmani kwlaikha? Kukrokni slai phano da tamo? Ha? Giyan kwrwi, simung kwrwi wngmani kwlaikha? Kukrok se baksa khe tonglaio. Nwng ang tamo baksa khe tongwi manlaiya? Ha? Nini bodol, bini bodol, omok phonani bodol. Bodol, bodol, bodol. Hai khaklai mang, kaklai mang, kuruklai mang, kwthaiya wnglai mang, naisigwi manlaiya wnglai mang, tamo hai khe mang da thangnai? Nukhung kaisa se, chwng nok kaisa se, oro Riyang, Debbarma, Jamatia, Koloi, Halam, ha? Tripura, abo hai hwnwi kwrwi. Okay. Chwng nok kaisa se. Chwng nukhung kaisa se. Baksa khe tonglaina bagwi se. Kaitorni mung kuchukni bagwi se. Kaitor kaham. Kukrok, bongni leader kwrwi, boss kwrwi, bugra kwrwi, borok se baksa khe tonglai mano. Chwng tonglai manlaiya hai da? Sabo kasui tong nono? Na giyan kwrwi da nwng? Ayu giyan kwrwi? Simung kwrwi? Sabo nwng? Nwng ba Kaitor bai kosol khe swnamjak ya diba? Nwng Kaitor nukhung ni ya diba? Boss ba nono se swnam le Kaitor. Phiya ba nwng ba tangwi hai wngwi tongkha? Phaidi. Phaidi. Je wngmani wngkha, kutulwi phai sidi aroni. Kutulwi phailai sidi. Kukrok se baksa thansa khe tonglaio. Bongni bugra kwrwi, leader kwrwi, MLA kwrwi, minister kwrwi, baksa khe thansa khe tonglaio. Nwng borok, nwng borok sobse giyan gwnang. Abo se nwng se kukrokni slai phano giyan kwrwi jaga thangwi sogwi tongwi kha. Abo hai wnglai thai kwrwi. Chwng abo hai wnglai thai kwrwi. Hallelujah. Chwng yapri kwplai khe salaina nangnai. Kwplai khe salaina nangnai, baksa khe salaina nangnai, Kaitorni mung kuchukni bagwi. Amen. Abo hai kheno chwng tolao tam nuk. Verse 28. Verse 28. Lizards hinwi sao. They are easy to catch. lizard, they are easy to catch, but they are found even in king's palaces," hinwi sao. Nokbraisa. Kwlaisa khe romwi nawi mano yaphao. Hai phano kaham khe nai naidi. Nwng bono rajarokni nogo phano nuknai. Jeswk phano rang gwnang di. Nwng nokbraisano a nogo mannai, a nogo nwng nuknai. Hallelujah. Nokbraisa se rajani nogo tongnani joggo hwnkhe, nwng ang chuknohani bagwi se tiyar khlaijakmani, Jisu Khristoni thwi kosokmani se nono kwthar khlai chuknohao tonnani. Jisu Khristoni bahan swkakjakmani se nono kaham khlai chuknohao toninani. Jisu Khristo thwi thangwi bachamani se nono mwthang phlai mang tonwi, okay, Kaitor bai baksa khe tonnani. Nono to Kaitor baithang se kwbagwi naharo. Bini nogo mol brumni bagwi toninani. Hallelujah. Nokbraisa rajani nogo poito tongo. Hakhe nono le i tonsinaino nono chuknohanino nwng. Hai hwnwi se chongwi namani, hai hwnwi se nono kwbagwi namani, Jisu Khristoni thwi bai kwthar khlai namani, kaham khlai namani, kwbagwi namani, khibi liya tei yakar liya, abo se nwng khe ihi tongya, mang tongya, ehe ang hakhe tong manglak, hwnwi nwng ongkhorwi thango. Nokbraisa bini tongthai borok bo sai mano, aboni bagwi bo tongo. Okay. Nwng chuknohani bagwi, mol brumni bagwi, Jisu Khristoni thwi bai suchajak kwthar, Jisu Khristoni bahan swkagwi kaham, nwng chuknohani bagwi se Kaitor nono select khlaikha. Hallelujah. Kaitor nono sai nakha, Kaitor nono kwbagwi nakha, bini nukhungni khlaikha, nwng tamo ongkhorna naiba? Nwng tangwi ongkhorna nai? Ang teibo nango, ang rang teibo nango, ang dalan teibo nango. Nono dalan ni slai phano teibo morok, rang ni slai phano teibo morok, tongphlainai jat, nini swngcharni manwi khwnwi yakarwi ma kwlangnai jat, nono tongphlainai jat, komor ya jat thaio toninani bagwi se already Kaitor kwbagwi nakha hwnkhe, nwng tangwi a kwbakjakmani yakni ba ongkhorwi thangnani nai nwng, tangwi ongkhorwi thang nwng. Tangwi ongkhorwi thang nwng. Kaham khe haino hai mokol kaiwi khunju kai khwnai naila, pori naila. Muisrum bo sio bo jora khatinani. Nwng bo side bo jora sabo bai tongnani, bahai khe tongnani. Sabono surinani, sabono lobnani. Nwng sisidi. Muisrum sio bo jora bini chamung khatina nang. Nwng bo sisidi bo jora bahai khe tam khe tongna nang. O jora tamo, o jora khairokmani jora, Kaitor khairogwi tongo, nono naisingwi tongo, nono tiyar khlai tongo, bo bai tiyar khlaijak di, bo bai khe protection no tong di bini o. Hakhe se bo nono, okay, bo je tona muchungjakmani thaio tlangwi mannai. Okay. Oro chwng nugo. Bes, holongo nok tango. Nini bagwi le tangdi hinya, tangjak se, tiyar khlaijak se, nwng tabuk twlangjakna simi se, twlangjakna hwnkhe tiyar khe tongna nangnai. Holongni ya, nini khe rangchakni slai phano morok. Teibo chwngsacha thai, komorya thai se tiyar khlaijak. Ha? Yagulo tamno locust. Baksa khe birlaio, baksa khe tonglaio. Phaidi, Kaitor nukhung kaisa se hinkhe ba, nwngbo a Jisu Khristo twino, angbo a Jisu Khristo twino. Nwngbo Jisu nono Subrai hino, angbo Jisu nono Subrai hino. Hallelujah. Nini bo sumsok swkakjak kha Jisuni thwi bai, ani bo swkakjak kha. Nwngbo tabuk Kaitoro, angbo tabuk Kaitoro. Nwngbo chuknohani bagwi, angbo chuknohani bagwi. Hakhe chwngba nukhung kaisa, Jisuni bwsak kaisa, Jisuni nukhungni wngkha na ble, tei nini, ani, bini hwnlainani, kaglai phuilai wnglainani jora ya. Pal khe, baksa khe yapri selainani jora se Kaitorni mung kuchukni bagwi, chuknohani bagwi. Amen. Hallelujah. Nokbraisa rajani nogo tongnani jugo nwng to agini select khlai paijak. Nwng already chuknohani se, nwng ta keple di. Hallelujah. Praise the Lord. Hakhe chwng thaisingo puila pori phuru tam nukha verse 16 o. Verse 16 o chwng obo hai kheno nugo, the grave. Simalwng akaijakya. Kwthwi tini phobjak khe tin dino bo phobjaknani bagwi ready a simalwng. Tini sokjak khe khwna bo, bo haino hai sogwi manphiro, ready bo. Akaijakya simalwng. Nwng ang bo akaithai kwrwi. Nwng ang Kaitoro akaithai kwrwi. Simalwng akaijakya wngma haino chwngbo akaithai kwrwi Kaitoro. Bini kokno chwng akaijak laithai kwrwi. Bini mungwi kuthum laimani fellowship no chwng akaijak laithai kwrwi, wngkha hwnthai kwrwi. Chwngbo haino. Okay. Always ani Kaitor, ani Subrai, bini mung kuchukni bagwi, okay, bini kingdom ni bagwi, bini hani bagwi. Yes. Obo hai kheno chwng, okay, akaijak laithai kwrwi. Simalwng akaijakya khe chwng kwthang akaijaknai ba? Simalwng naisingwi tongo kwthwi, chwngbo daily naisingnai Kaitorni kokno, daily naisingnai Jisu Khristono, daily naisingnai a kwplaio tongnani bagwi, daily, okay, a fellowship, a Bible study, o kuthum laimani worship service, lob laimani, rwchap laimani, mwsalai, aborokno chwng akaijak laithai kwrwi. Simalwng akaijakya, chwngbo akaijakya. Kaitorni bagwi chwng akai laithai kwrwi. Okay. Hallelujah. Praise the Lord. Bwrwi banji akaijakya, chwrai naising phlai mangno tongo, chwngbo akaijakya. Jisu Khristono naising lai phlai mangno tongnai, swngchar kuwagwi je thang, kwlwgwi je thang sai manya, hai phano yakarya, hai phano chwng naising phlai mangno tonglainai. Hallelujah. Akaijakya. A hakung kwran akaijakya. Twi nwng phlai mangno tongo, lururwk twi ranwi thang rwrwk. Phaidi, chwngbo akaijakya. Kaitorni kok khwna rwrwk, teibo khwna lainai. Kaitorno lob lai rwrwk, teibo lob lainai. Hallelujah. Praise the Lord. Phaidi. Phaidi, chwng akaijak lai thwi. Tomung kaham tong lainani chwng akaijak lai thwi. Phaidi. Hamjak lai thini o chwng akaijak lai thai kwrwi. Phaidi, khairok lai thini o chwng akaijak lai thai kwrwi. Phaidi, khoroksa tei khoroksano chuba lai thini o chwng akaijak lai thai kwrwi. Phaidi, tei khoroksano dumsai rohor lai thini o chwng akaijak lai thai kwrwi. Phaidi, tei khoroksa tei khoroksano chwng, okay, hamjak lai thini o, kwthaui tong lai thini o, okay, khoroksa tei khoroksano chuba lai thini o, khoroksa tei khoroksano hamjak lai thini o, khairok lai thini o, chwng akaijak lai thai kwrwi. Praise the Lord. Ha? Hakung kwran twi nwng rwrwk, twi lururwk, twi nwng rwrwk, asa akaijakya, chwng khe tangwi hamjak lai thini akai lainai ba? Chwng khe tangwi khairok lai thini o akai lainai ba? Chwng khe tangwi kothoma kaham pil lai thini o akai lainai ba? Chwng khe tangwi suri laima o akai lainai ba? Chwng khe tangwi kuthum laimano akai lainai ba? Chwng khe tangwi khoroksa tei khoroksano hamjagwi kwthaui tong laimano chwng akaijak lainai ba? Chwng akaijak lai thai kwrwi. Hor chwngo, chwng khe teibo jwlai jwlai chwngo. Phaidi, hamjakha chwng teibo kwbang khe hamjak lainai. Phaidi, chwng khoroksa tei khoroksa nukhung kaisa chwng khe ba teibo a nukhung kaisani marino phunuk lainai. Phaidi, chwng teibo se kwplai khe yapri sa lainai. Phaidi, chwng teibo jwlai jwlai hor chwngma hai khe teibo jwlai jwlai, teibo kwbang khe hamjak lainai, teibo kwbang khe chwng khoroksa tei khoroksa chuba lainai, teibo kwbang khe chwng kothoma kahamno pil lainai, teibo pal pal khe chwng kuthum lainai, teibo Kaitorni mungno chwng kuchuk khlai lainai, teibo khoroksa tei khoroksa chwng bagwi cha lainai, khoroksa tei khoroksa help khlai lainai, chwng akaijak lai thili, akaijak lai thai kwrwi tomung kahamno. Hallelujah, kokthai kahamno, kwplai kokno, chuknohano, Jisu Khristono naisingmano chwng akaijak lai thai kwrwi. Chini thani kaham se sok paio Jisu Khristo tei hamya ya. Pharik a kahamono chwng kuplung wng lai anw. Praise the Lord. Kaitor kaham. Bini khairokma hamjakma pai phlaiya. Amen. Amen. Kha khlaio magwnang wngliya tini bo nwng. Mungsaswk nwng je Kaitoro bless wngwi tongmani, Kaitoro kuplung wngwi tongmani, tei nwng je hamjak thinio gwnang wngmani, nwng je tini khairok thinio gwnang wngkha, nwng je tini maya cha thinio, Hamjak thini o, khairok thini o, okay, Kaitor o je nwng amoswk special wngkha, okay, a kokrok tongmungno share khlaina muchungo hwnkhe o jora nini bagwi. The time is for you. Okay. The time is yours. Chalo. Sab sab jora nanai, jora nai mano. Bahai, tini nwng bless da wngkha. Hamari da mankha. Hamari da mankha. Gwnang bini sompoti bai khe bo aromang kupulung khe tongna muchungo, tongna rwdi. Nini gwnang borok hwnkhe Jisu Khristo o se. Swngcharni gwnang yakar ma kwlangnai. But Jisu Khristo nwng je gwnang mani, abo khati jago chuknohao. Aro kurma khuntiya. Aro kurma khuntiya. Yes. Sikok kwrwi. Nwng borok gwnang na muchung. Swngcharo nono gwnang tangdi hinmani ya. But nwng o gwnangno no hamjago, obo bai mang tongna muchungjago, abo nini mistake, abo nini chaya. O swngcharni gwnang nwng, okay, tamo twlangwi thangwi manya. But nwng je hamjak thini o gwnang, borokno chuba thini o gwnang, nwng je, ha, khoroksa tei khoroksano, okay, dumsa thini o gwnang. Hallelujah. Khoroksa tei khoroksano hamjak thini o gwnang. Kothoma kaham yapharo, mwthangjakmungno yapharo, nwng je aro gwnang, o gwnang tamo wngnai chuknohao khatijaknai. Abo tei kebo nini yaphani segwi twlangwi manya. Hallelujah. Praise the Lord. Aro tei sikok kwrwi kurma khuntiya, but swngcharni gwnang yakar ma kwlangnai, khoksa puisa phan twlangwi thangwi manya. Achai phuru nwng sak langa khe achaio. Sago mungsa kwrwi nwng even rangchakni mala kanwi suda achaiya. Even nwng obo hai kheno o swngcharno jephuru yakaro, nwng mungsa phano twlangwi manya, nwng bukcha kheno ma thangnai. Aboni bagwi swngcharni gwnangno twi le nwng amoswk ta kaphra di. Okay, phiya ba Kaitor nono je tamo khlai kha Jisu Khristo twi, abono nwng sika saiman kha hwnkhe aro se nwng teibo gwnang di, abo chuknohao khatijago. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, bless wngkha Kaitorni kok bai belaino hambai. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Solomon angry. Okay. Which language is this? Okay, this is Kokborok language from Tripura, India. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitor kaham. Okay, Chondon Chaudhary. Nwng Tiprasa da? Yes, I am Tiprasa. Kaitorno, Jisu Khristono poito khlainai. Amen. Hallelujah. Okay. Obo hai kheno, dara ang le ani dol rokno kam nango hwnwi rang rimani se maya. Mang ang tabuk tamo khainai. Okay. Jephuru rwkha, bo ba hai khe rwlaikha, rwphidi hwnwi da, hai khe ba hamjagwi da, abo to nwng sisinai. Phiya ba, bo ba rwimaya wngwi da, nono rwimaya wngwi tongkha. Okay, abo bo naisik di. Okay, tongmungno rwimaya wngwi se rwimaya wngwi tongkha hwnkhe ba, nwng bo abo bai, abono maya phano cholio hwnkhe ba, nakarwi rwdi. Okay. Phiya ba ihi bo sao rwnai hwnkhe ba naising di, buphuru rwiman bo nono. Okay. Belai hambai. Abo hai kheno Shanti Debbarma, yes, hambai Kaitorno ma rwo. Salbrum bini kok bai khakchangma mano. Tei kuya nono bo hambai Jisuni mung bai, tamni hwnkhe, okay, tamoni hinba bini bisingtwi Kaitorni kwthang swrwngwi mano. Amen. Kaitor lobjak thung. Hallelujah. Obo hai kheno Reba Debbarma. Jisu bai tongwi phan mano. Praise the Lord. Anamika. Yes, belaino ang hamari manjak se. Ang swngchar ni o gwnang ya phano Kaitor le gwnang se. Praise the Lord. Kaitorno belaino hambai ma rio. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Chandan Chaudhary, Christianity, it's not a religion, it's a relationship with, okay, Father. Swnamnaisa bai halok se, dormo ya. Praise the Lord. Okay, abo hai kheno Kaitor lobjak sithung. Amen. Amen. Hallelujah. Abo hai kheno Kaitor lobjak thung. Christianity culture no swkak ya, culture no to se thepao. Okay. Abo explain khlai bukhuk bai sana nangya. Kaham khe naisigwi naidi. Okay. Praise the Lord. Tang mala swkaknai bodol ya. Thewi mwchang rwnai bodol se. Kaitor hamjak rwo. Kunu dino nasle riya. Kaitor susu supungo. Kunu dino bukcha khlaiya. Amen. Praise the Lord. Obo hai kheno Pradip Debbarma. Ang tei ani nukhungni chwng jotono Kaitor bai sederwi tongmano twi suridi. Okay, naidi. Kaitor nono hai khe kwbagwi nana bagwi yak kuar khe pheheljak. Tabuk nwngbo yak kuar khe phehelwi phaidi, nini nukhung phehelwi phaidi, hai kheno kwbakjagwi mansinai. Aboni bagwino, yes, Pradip, nini nukhungno Kaitorni thani yapharo. Yes, Subrai, nwng bwswk se kaham. Nwng o takhuk Pradip tei bini nukhungni borokno hamjago. Jisu nini thwi kwthar borok nukhungo sarsao tei kwplai kaham, a khakchangma, abono a kwthamungno ang declare khaio in Jesus name. Amen. Kwbang khe Kaitorni kok khwnadi, teibo Kaitorni kogo torwi mannai. Amen. Okay, abo hai kheno Maya Jamatia. Yes, belai kheno khakchang kha. Phung kwchangni jorao ani Kaitorno belai kheno hambai. Amen, amen. Praise the Lord. Chandan Chaudhary, thank you so much. Live o phaima bagwi Kaitor lobjak thung. Hallelujah. Omo khe Pushpa Koloi Kaitorno hambai ma rwo, kwplai kokthairok phwrwngma bagwi belai kheno tongthogo, kha srango. Amen. Omo khe ani langmani kokthai, ani langmani kokthai bai bless wngkha. Praise the Lord, praise the Lord. Rona Debbarma, I have many problems with Papa. Saimandi, problems kotor ya, but problems no mechennani bagwi nini thani Kaitorni kok tongo, obo se kotor. Kaitorni kok tongkhe poito tongo, poito se kotor. Amen. So problem no ta khardi, face khaidi, kok salaidi, okay, tei solve khlaidi, yapri sedi kwplai khe. Hallelujah. Tangla abo hai kunu problem kwrwi aro solution kwrwijak. So Jesus is solution. Jisu Khristo solution, nwng tordi bini kogo, bo bai halok kaham wngdi, problem buphuru kwmai thangkha saino manglak. Okay, Jitendra Riang. Okay, okay. Praise the Lord. Kaitor lobjak thung. Amen. Obo hai khe Devi Rani Riang, Isu mungwi Kaitorni hambai ang mankha. Amen, amen. Kaitor lobjak thung. Swrwngmung manmani bagwi belai khe hambai Sebika Jamatia. Kaitor lobjak thung. Hallelujah. Yes, Kaitor lobjak thung. Kaitor kaham. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Hallelujah. Tei kebo jora nanai da, hai khe tei aswk kolok phaising thanglailiya. Phadi pal khe Kaitorno hambai rwlaiyan. Father, thank you. O phung kwchang jorao nwng bless khlai khe nini kwplai kok bai. Tei tongthogulo, nwng mwswk kuthuk khe phwrwngmani bagwi. Apha nini thani bebak submit khaio. Nini thani bebak yaphar sugwi rwo. Thank you, Lord. Khwnai tongnai, yagulo khwnanai, jotono nini thani yapharo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord. You're enough in our life. Your grace is enough. Your care is enough. Your love is enough. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen, amen. Okay, chalo, belai hambai. Nini phwrwngmungni bisingtwi ang swrwngmung mankha, tei mothao bo share khlai tongo. Kaitor lobjak thung, Poncho Tripura, phaidi, chwng nukhung kaisa se, teibo tor laiano, teibo Kaitorni mungno kuchuk khlai laiano. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor lobjak thung. Okay, hingke amo swngno sitwng, Kaitor kaham, bini khairokma hamjakma rok pai phlaiya.